IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. CPM ni yakar ye IPFT o jogdan rinai takhu rao no phai kaham lasa ou. Lasa ou, lasa ou. Bamfront ni phainai takhu rao no phai kaham lasa ou. Lasa ou, lasa ou. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. Adisa long live. Long live, long live. NC Debbarma ayu lauthou. Ayu lauthou, ayu lauthou, ayu lauthou. IPFT long live. Long live, long live. Youth IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Tipraland long live. Tini nrao wo IPFT ni loge wo je joining riphainai rao bsa poribar kha, akhe buktui buktui party ni phai mi abo sa sakhnari. Bari khakchangma sung ou, chini bo chung no sungnai media no. Bo tini yo CPM ni yakar ye phainai chini total so 10 voter. Total 10 voter. Purbo Bhandarima, Uaingsouhkta para ni. Pas poribar 10 voter brao chini IPFT yo jugri phai ou. Tipraland no hamya ye, bo hing khe eto bosor wo brao CPM loge wo ruhphreh ye, mane jati ni bo panda samung tangmo no brao nuh ya baoh ye. Abo nuh ya ongmo no tui ye tini khe IPFT bai BJP jut sorkar ni bsing yo IPFT rao ha saimo no mane brao pho khakchang khaphuh ye. Bkha bai khe brao pho bobisot wo panda wo choung ye naimo no panda wo brao kaham lama no nuh ye brao pho tini yo CPM yakar phai ha. Khe total brao khe 10 voter. Purbo Bhandarima ni Uaingsouhkta para ni brang khe khakchang ha. Khe te kaukha nrao bo buskang tre koyek mas por khe ADC election declare ong thanngnai. Khe ADC election wo le nrao bo nani IPFT party ni ong ye brekhe jora wo pai ye lamai nai abo no sisa sakhnari di. Chung taoh khe taoh wo chung chini achievement ka tong, party ni achievement chini bo Kanchanpur division wo himba chung taoh wo chini haba ka tongmo, salbai sal porti no phai ye tong Tipraland ni adai khe no panda wo. Hing khe anache kanache berai ye chung buja ye, chung berai ye, bo Tipraland bo panda chung pho awareness program khe tong. Abo hing di no taoh wo khe chung sisa thanng ha. Dirgho din wo chung sibi ya. CPM wo je brao bonchona sonchona khe ye, je kuno muhurte khe brao no bulai sa di ong bai khe brao siphai ya. Taoh wo le siphai ha. Bo ong khe chung pho jater phuh ni chini mane brouh ong si ya. Taoh le chung pho khasi sapai thanng ba ye, bo lama hing ya khe ongnai ya hingmo no tui ye, ba ha brouh ha salbai sal porti phai no surrender phai ou, joining program khe ou, akhe phai tong ou. Khe buskang wo ADC wo le sorkar le sbo no phaimai thao khe ma tong nini mote wo? Aini mote le chung no phai nai. Aini mote chung no phai nai. Boro chini Kanchanpur division wo tre party mungha pho chung no matang khe mai ya. Chung 100% chung phai nai se. Sudu bo Kanchanpur sub division ni bsing yo nrao mairuh nai akhe de ba ADC no dokhol khe ruh mai nai abo ADC chung dokhol khe nai. Acha, khakchang.